Chocolat. Je vais vous montrer une vidéo. Ma tante Nathalie. Hein? Ça, c'est mon beau chocolat. Ah, le coffre. Grand-maman, ça c'est le coffre de tour de magie, là. Que j'ai rentré dedans, puis je t'ai dit, barre. Je t'ai demandé, ferme la petite pine, c'est. Puis moi, avec une règle, j'ai assez poussé en dedans ici, mais ça marchait pas parce qu'en tout cas, il y a une rainure, tu vois, là. Elle empêchait la règle de passer. Fait que je t'avais montré comment barrer, mais je t'avais pas montré comment le débarrer. Ça, c'est le tour de magie que j'ai essayé de faire. J'aurais pu mourir dans ce coffre-là. Mais à un moment donné, j'ai vu la lumière. Et c'est le moment qui est arrivé. Elle m'a dit, voyons donc, qu'est-ce que tu fais dans le coffre? Essaye. Ma belle petite Heidi. Ma Peanut. Heidi. Et mon chocolat, qui est rendu. Mon grand garçon rendu à 8 mois. Hein, mon petit gars? Papa, il finit la vidéo, là. Hier, hein?